Pastor David Onchali. Pastor David Onchali no Morandia we district ya Kiomuobo. Igotoka South Kenya Conference. Nigotora igabono mambia asengencho yemeremeye maega yana igo muriro noroge ndrete kuyororo tali oko kimakusudi nintu twayo tongia nchamo nabalisi abatoni nabarubwa abalisi bana borogongoro nabonte togote abantu baminto nganya sae buye kanero gokonya abantu bamutamere chingurwe chiabirecha abantu kubekerwa mariogo abantu gokonywa abantu daktari gwa kienyeji byaeturu ne chingaki Yesu buye kanero gokonya abantu igogo samba waita iga no kobeke kemanyereringa omonto otaeta gokonyeka aenda ase Yesu mwanya bantu takonyara gokonya mwanya bantu onde igobono gwetera ase ketu akolire nabolirie nga buna incho morandia nga moitaberane nga Yesu nero ratokonye mechando ito nero ratokonye nakekara mbwate kebiriti yakekoroki nga iga no ekero Yesu agocha gocha ense nero nabe gocha koyiga gekora twasambeire bintebi igo twabasoroire nga gwetera ase gente ketwakora nande ngechakarere kana ase more ori otaratoreka na twakorire iga otorigie erinde tokori teyenchera ya Yesu oyo tunya twastokonya kero gwetera ase litera Yesu Kristo rumuturi amen kama futa eri kunya koingora ngora finally kaenga kirere gocha goikariere lakini ebinte ebinge 90% yali nkoera bire ebitaereti amafuta ali akobikora ngora igo monto tatwara bwabanga kende ngetigare ngegotigara nonye ngiti ne isako charoka kurwari nande tukoyebwati Nyasaye natoteri baga gwetera asoko bwakwaye abo tukoyetunya na ndonya twaye sambire nereye onyekero igona bonte tokotanga kende nkiyo getayi ekigetayi gyo kane kembwate bukwera na toyesamba tekoera lakini nonya magena naro nabakoera gwetera chinguru chia Yesu ani obwaba na obwabete ngana njenda abasako kora kende kera matanga erire amatoka mabambwati abonte tokobatangasira bono kende nkiyo amatanga tigagendero mogaka magero bali bago participate buya amatanga yaere yare ko bangantora asamba obwo banko babwarenge lakini bono twasambire yabaire maiso marore enyombe eri baka yabusiru igo bono kire gento kiabaire free omonto tigaba mosibore a participate goika amatanga magera erire bono go twasambire kire gento kiarire kende nge yoto komenta korwa chinguru cha Nyasaye chiatekiri charge muntu tabasa kuobo Yesu buye kabono nero ri control ya singane mwera ni barongo machuki uyo ntata byara ninchumo muro manene bone binterin ire nyomba abumbiri bibe na maryogo yukunywa roro na baba byari gocha barenda balisi batosabere yeni wonya tari eside yaje terende muna iguru yo buri mubawone tibu musubati yonde na kikyagere tagachikuira ni bugukimo kukimocho ligabo nangu nabaye netu ebinte bibisambo lakini siye ikeire bono nabo bibwendete bisambu umugako yale tukuru mocho lyakore aye nigu ebine bimanye guchikona kona kogendera bali bagure tubuli mo bacha baoroke gwisi bagurite tukori yale twachirege gasomo chibwa Anderson Magero Machuki umugako yorenge omorwari bwe kianyaji omwako yo mone metinyista na matukata taetire ntwatangazite na tokaorokia se TV gweta omugako yebinte bibyarenga byo gokumya lakini rero lituko abanyakenyoro n'abantu bande baitu bekenyoreke omugaka Anderson Machuki bono ngo chikore ntwara cheko ni guri tukori aramis aje are tu aramis ai ni guri tukori echuma bono step yemukigwa seri tukori rero aba pastor barega iga bachire bache gosaba basambe bintebi bya toete wasi bono igori tukori rero no turega abuna abanyakenyoro tusambe bintebyo nabyo mwako gocha koenigwa tomane nchere ere ngororo bono iga nigo togoteba nga biyamo n'abantu baminto aso gotubwati tabuna asirite aroko uyu mwaka ni mitini kitakuno mugako yatebi eki kiagerete no buri mugwa one tu ikagera rende bokamubeka mu moja libaka bono iga kuna ya ikeire bono ngangu tukole twali naki kiagerere mwarangiri kumwatira mutego sambi bintu bino umorwali urenge Nyasaye ikire chinsa chia bene abakoreri bao gogocha mamincha yechinguru chiomosunte neka togokora iga twaboriri igorege itaberane saitani asokigune emeroberi yaye Kristo orolekane chingaki chionsi Yesu Kristo ndokobaganeria ama